Twabareetera sigiri y'omurembe munonga erikusevinga eby'obuhangwa, erikukozesa obuku bukye munonga munonga okaba oine emere ehiire omu dakiika 30. Tekukomaho honka, eine n'eki barikweta wonder box. Ebyokurya byaheza kusya bikirize nk'oku byaruga aha mahega obiteeke omu wonder box. Imwe abaine abaami nibakunda akapiira, naakunda kwija areeta omwe ariire, abaire naarya obuhoro atongana, obumwe omukazi kikutwarira obwire kuguma aha kasigiri nooyasyayasyamu kugira ngu omwami ashange emere neeyosya, iwe giteeke omu wonder box ogyende oteere oturo twawe ahu arikwizira noomwihirayo ebyokurya biboneire munonga orikushusha ngu obihaire n'aha mahega arya kurungi obusingye butaaha. Oseevinga endwara ezirikureetwa omu mwika za kansa, za asima. Obuyonjo nooba obwine n'obu waakuba osiigire cutekisi oba osiigire omunwa gwawe, sigiri egi noogiteekaho kurungi kandi osigara ori simaati. Sigiri egi neegura emitwaro 22 zonka na 20 waija nitukuha Package yaayo ni sigiri eriho esefuriya, eriho ekifundikizo na wanda box egyo erikukuuma ebyokurya byawe bikaguma nibyosya for 12 hours. Ku orikwenda kumanya ebirikukiraho muhikirire ofiisi Makansing Street nitwija kukwatagana notwara sigiri nosevinga ebyobuhangwa kandi nosevinga n'esente. Esente ezibaire nizikugyendera omu makara nizigyendera aha nku, egi yo orishate kimwe kya shilingi rukumi nikikuteekyera enaku ibiri. Byona obiteekire kandi bihiire kurungi. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon ah'omuri Mbarara.